Chini TSP ni wngwi tini Tipra ha bwrwi bodol songkhepe hwnkhe abono chwng TBB hinwi chwng gothon khlaikha. Obo sompurno ad hoc bhittite khlaijakha. Thinango obo full fledged committee khajaknai, chwng tabuk apatoto obono chwng khajakha. Tai o tinini chini o bwrwirokni TBB ni je chini je convener hisabe borom gwnangjwk Sadhana Debbarmano chwng chongkha, tai bini logi song co-convener hisabe Savitri Debbarma chwng bono chongkha. Borokno twinai chwng tini 10 jonano, 10 jonani no twinai kaisa committee khakha. Kokthum pandao TSP ni ojama Dinesh Debbarma koksil samung tisakha. Tipra Mothao keboni membership si kwrwi, hakhe sabo Mothani ongkhorkha, sabo tongkhu, abono sinani mungsa sep kwrwi. Tipra Motha party obo kaisa mela hai, melao jotono thangwi mano tei phaiwi mano hwnwi. Bongno swngdi, nongni primary membership to tong hwnwi. Tipra Mothao. Tipra Mothao. Kuno MDC, MLA ta jora nongni primary membership to tong hinwi swng. Abo sir, nongni le to tong? Ha? To borok tongno se Tipra Mothao? Kwrwi. Kwrwi. Okay. Are, amtwi kwrwi Bharat borsho kuno rajnitik dol achaiya kho. Bini mo movement si bung warrior, aboni bumung warrior. Bo thangbo mano, ongkhorwi phai mano. Tiprasa mane no land no hamjago. Abo le kale kaham no, bubagrani mo formula bo. Oro kuno committee tomiti hin tongna nangya. Bo bahai khe hin tongkha ba chwng ongkhor thakai na. Sabo le ongkhor sab khe tongkha ba. Acha. Jara tongnai bo ang to bungni primary membership ba rwduk maya tak bo. To tong ba. Nwng bo phai kok sapai mano. Ar candidate rok bo birat jonosabha sai mano, aap ready ho jao. Arong simi candidate bo manakha. Abo hijack party. Ang Bharat borsho mono puila nugo. Abo hai kheno Tipra Motha bai saklaijak bondno twiwi koktwma thumnairokni swngmungo TSP ni ojama Dinesh Debbarma teibo sakha, Greater Tipraland ni sanmungo khlaijak jotto chobao no ongkhornani bagwi tiyar tongo TSP hwnwi. Ang party no kotor khai nukya, ani Tiprasa se kotor. Hwnkhe chwng khe buini dophani bagwi de khai tongba? Land, boro land chwng Pakistan no oro jukti khai di hinya de. Article 2(3) se. Nwng jodi Tipra Motha bo Article 2(3) onujai dabi khai tongkhe, andolon khai tongkhe, chwng ongkhornai phiya. Phiya nini memorandum sogwina nangnai, governor ni thani, chuk mukhyamantri ni thani. A dino chwng TSP bo nong andolon samil wngnai TSP ni torof theke. Phiya bo srai srai saklainani nangnai Article 2 and 3 o tongmani hakhe Greater Tipraland no sano hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.